Duga sepidan. Aduh katuturan satu siap selem. Iong lah pianak papitu, ane paling cerike tusing lah bulu, mada midog lagan. Sawewai siap selem ajak panak-panakne, milehan ngalih mamahan. Diken-kene nganti ngeliwat ke dauh pangkung. Rikalo siap selem lan panak-panak ngalih mamahan dauh pangkung langitnya nada gulem magrudugan suarane nyihne ya buin kejap lah karujan bales Mulai memek langitnya gulam engalan hujan yan. Aume tiang takut hujanan dini. tonen man matindakan sagetan hujannya tuun ngerimis. Isiap selem lantas ngajakin panak-panaknya maimon kabenengan isiap selem nepukin ada pondok. Ceni ngajak makejang, to iwasin di kaje kau. Ada ngena pondok tiing, lan jani kemo maembon. Ian malipatan muli, sina bayo, saget ujan, bales pangkungnya bisa belabar. Iraga ajak makejang bisa mati anyudang belabar. Apu buin idog lagan, tonen ngelabulu. Sina paling si malu anyudang ya sulu. Lan gencangin pejalani apang tusing tenggalan membriok ujane. Mai ngalen ogrudug bongnya langitnya. Isiap selem teken panak emakop itu ngungsi ke pondok ane ado di sisin pangkung. Jero sane madue pondok niki dados ke tiang milu maimon. Besu lantas ane ngelahan pondoknya tuaro len miong luo ane mandan mengkuuk. Ih, cai siap selem, ngudiang cai mai. Jero meong tiang mriki jagi maimon mawinan tiang madue pianak-pianak kari alit. Tusing melah kena tiange ngajakin ngerobok ujan. Nah lamun bukok ketu raos cai. Paling melah dini cai madunungan. Ngetis cai dini jak pianak-pianak cai nemak kejang. Ditu lantas mengkuuk ngajakin siap selem tekening panak-panak nih singgah mulihan. Subuh neket di tengah pondok nih ujannya malas pesan. Mengkuuk lantas nanyain nih siap selem apa nginep di pondok nih. Petang nih siap selem tusing ngidayang pules. Sawireh hiyo ningah mengkuuk ngerembung aja pianak-pianak nih. Jadi ngejak makejang. Petang ini irago lakar pesta besar. Nih memeng lah siap penginau ngajak pianak pepitu. Lan jani pesta pora. Party. Tiang bangki boleh me. Pokoknya anaknya kampetnya me. Ada tepung jak saus me. Ditu cocolan pene. Di sausnya jak pasti lo satos. Aduh, ingali me. Boseng sabar nih. Dot nama chicken. Ningah tutur mengkuuk teken pianak-pianak nih bukuk itu. Isiap selem lantas nundunin panak-panak nih. Ning, bangun ning. Untuk mengkuuk nage ngamah raga. Lan menggede uling dini. Cening malu mekebar, nyanan memedurinyan. Saku besik lantas panak nih siap selem makeber ngecosin pangkung. Brrrr. Gitu pianaknya nih paling kelih makeber. Apun tuh siap selem? Ento dan timule ulung. Syuk. Gitu pianaknya nih lenan makeber. Apun tuh siap selem? Ento dan tiinge ulung. Saku besik pianak nih siap selem makeber meliwatin pangkung. Jani nu siap selem teken itu kelagan di rumahnya mengkuuk. Setonen mekan siap selem lantas nuturin itu kelagan apa ngidang ngelamat tang raga.
cening doglagan, jani meme lakar ngalahin cening dini. Nyanan, yen lakar amahe teken imengku, dua gang ibane medaya, orahang ben caine nu pait, nu belig, tonen pantes dar. Tunen iyo ngubuhin cai, nanti tumbuh bulu. Yen subuh tumbuh bulun caine, ditu lantas keberang iban caine mulih. Suud nuturin pianak nih, isiap selam mah keber ngentasin pangkung. Apun tuh siap selam? Apun tuh siap selam? Tusing ada nih nyautin. Mengku ngadian siap selam lan panak-panak nih subuh pulas lep-lep. Ditu lantasi mengku ngelokin pada mana siap selam. Maka siap yo mengku krano dapat tangan tuai doglagan ane ada ditu. Bakat uluk-uluk ketekan siap selam. Dongani orang ngotuni itu dondonan ulung sing jadul len tuah iya tekan pianak-pianak nama kebar. Nas bedang bakat uluk-uluk ke. Kang Wangin puneh. Dek aman asne. Doh jero, para miong sinamian, sampunang aja ngetiang mangkin. Tiang konen tumbuh bulu, sina aben tiangnya pait, belik, miwah tenjan. Pine becik, ubuhin tiang malu nganti tumbuh bulu. Yen tiang subuh gede terma bulu, tiang nyukseran dewek. Urusang tanpa tiang. Napi kayo ne mekare pulung-pulung. Ayam panggang, ayam goreng, ayam betutu, jek rarisang. Tiang bani jamin, ben tiangnya jek jalan sajan. Mengku lan pianak-pianak nih lantas mah pindah-pindah. Minahang lakarnya timbungan, ayam panggang, ayam goreng, ayam betutu disubani doglagan gede te rumah bulu. Imengkup cumpu lantas ngubuhin doglagan apang kanti gede. Gelisan satu, idoglagan ngancan ngedenang. Jani yo subuh tumbuh bulu te rumah bata kilo. Wih, liang pesan kena nih. Mengkuuk lan pianak nih pada repot ngelakar baso anggone ngolah bene idoglagan. Cai doglagan buku panumayu ane malunan jani cai subuh gede tur tumbuh bulu sing bungan jani bola karamah kai. Ye, dados niko jero. Kewala apang aben tiang ngejaon, keberang tiang dumun peng telu. Yen sing ketu, pocol basa genep sane sampun kekaryanang. Mengkuuk lantas ngeberani doglagan. Prrr, prrr, prrr. Pas peng telu, mah keber lantas yoi doglagan. Di dhuwur batune yo mancang. Wih, mengkuk sepanan ngubarin sawireh tinggalin doglagan manceg bo di dhuwur batune. Wih, sepanan mengkuk jani nyakrep nanging doglagan becar masih maklet tur makeber. Pemuputne mengkuk nyogroh batu kanti gigine punga. Ngik ngok gigi punga nyaplok batu. Ngik ngok gigi punga nyaplok batu.